Ua ni no ko zoo nkaus ni txiv kiag ntag na. Quaj kawg nws txiv kawg li no. Nim no yog quaj tsis txawv niag txiv kiag. Tsis poob noob, laib noob. Quaj kawg nkaus niag txiv. Thaum ib thiab ntag. Niag txiv thaum hluas hluas yog quaj kiag nim no kiag. Quaj zoo tiag tiag li no. Yooj kiag niag txiv ne. Thaij no xwb. Tus no ces quaj zoo kiag, leej txiv tus phob phaj ne pawv no ntag. Tej hnub kuv mam muab leej txiv nyob YouTube nej saib.